Haleluya. Umviriza, nta muntu ashobora kuzibira umugisha w'umunyamugisha. Iyo uri umunyamugisha ntawe uzibira umugisha wawe. Haleluya. Mbega hari naho bikenerwa ko n'abantu muri kumwe mutandukana. Haleluya. Kugira ngo Imana ishoboye kuguhezagira. Mbega bo muri kumwe ubona by'ukuri ari abantu bashaka gushikana ku mugisha. Kuko hari abantu Imana idashaka kuguhezagira muri kumwe. Bakunzi bahori CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mana Data rugira byose uri mu ijuru, ciye bugufi imbere yawe muri iki gitondo ciza. Nje mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje, ndi muri mpwemu yera, umufasha mwiza twawe. Mwami wanje, nje ngushimira igitondo cy'umugisha duhaye. Nje ngushimira ijoro ryiza waduhaye. Nje ngushimira integuro yawe nziza uduteguriye uyu munsi. Uko ijambo ryawe ritubwira neza, ku migambi yawe udufitiye atari y'ibyago ariko n'iy'amahoro, niyo kutugirira neza. N'ubu rero utugiriye neza ko tuvyukiye mu ifunguro ryawe, kuko ifunguro ry'ijambo niryo rigaburira impwemu yacu. Nico gituma nsengera umuntu wese azokumvira ijambo kugira ngo ashire umutima ku ijambo, kuko agiye rishobora gutunga impwemu yiwe, agashobora kuba umuntu akuze ashika mu rugezo atahura ivy'Imana. Rero wemere ubane natwe twese muri kano kanya, kugira ngo amajambo yose avugirwa hano aba amajambo afashe imitima ya benshi. Ndagushimiye kandi ndakuninahaje kuvyumvise kandi ko wemeye kubikora. Hanyuma icubahiro cyose n'amashimwe yose agarukire wewe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Amen. Ego tumaze iminsi turiko turaganira ku ijambo ry'umugisha. Ndagomba vy'ukuri ko tugiga ko turabe umunyamugisha vy'ukuri. Turabe ko Imana yakuvuze ko ntukwiye no guhangayika. Haleluya. Ntukwiye no guhangayika, uko yaravuze iba yaravuze. Haleluya. Kandi n'igihe by'ukuri wemeye ukagendana nayo ukagumana nayo, iyo ntishobora kuguhemukira, iyo ntishobora kukwirengagiza. Naho woca mu bigeragezo, naho woca mu bikugora gute, ugenda ubona ikiganza cyayo. Haleluya. Reka turabe mu itanguriro igice ca 31, turasoma kuva ku murongo wa mbere dushikane ku murongo wa 16. Mwumvirize ngene Labani sebukwe wa Yakobo yaragerageje uburyo bwose bushoboka ngo azibire umugisha wa Yakobo, ariko byaramunaniye. Haleluya. Haleluya. Umvirize, nta muntu ashobora kuzibira umugisha w'umunyamugisha. Iyo uri umunyamugisha ntawe uzibira umugisha wawe. Haleluya. Haleluya. Ntawo zibira. Reka dusome. Yakobo ahungana ibyiwe byose ava kwa Labani. Bukeye Yakobo yumva amajambo y'abahungu ba Labani bavuga bati, ivyari vya data Yakobo, ivyari vya data Yakobo yavyigaruriye byose. Mbere mu vya data niho yakuye ubwo butunzi bwose. Yakobo abona yuko Labani atakimuraba ijisho ryiza nka mbere. Maze Uhoraho abarira Yakobo ati, ingo usubire mu gihugu ca sogokuruza mu muryango wanyu, nanje nzobana nawe. Nuko Yakobo atuma guhamagaza Rakeli na Leya ngo bamusange mu mukuku wiwe yaragiye. Arababwira ati, nabonye so atakindaba ijisho ryiza nka mbere, ariko Imana ya data yagumanye nanje. Namwe murazi yuko nakoreye so uko nashoboye kose, kandi so yagiye angunga ahindura ingero zanje incuro 10, ariko Imana ntiyamukundiye kugira ica nkorako. Iyambariye ati, iz'uruvuzo nizo zizoba ingero yawe, umukuku wose waca uvyara uruvuzo. Yambariye ngo iz'ibibabo nizo zizoba ingero yawe, umukuku wose ugaca uvyara iz'ibibabo. Uko niko Imana yanyaze so ibitungwa vyiwe ikabimpa.
ndota mbona isuguru z'impene zurira umukuku, izo suguru zari ibibabo, uruvuzo n'ibidorodonzi. Maze umumarayika w'Imana ampamagara muri izo ndota ati, Yakobo. Ntisabwe. Arambariye ati, unamura amaso yawe urabe. Ehe, isuguru z'impene zose zuriye umukuku n'iz'ibibabo, uruvuzo n'indorodonzi, kuko nabonye ivyo Labani akugirira vyose. Ni jewe Imana yakubonekeye i Beteli, hamwe wasiga amavuta ku nkingi y'ibuye, ukahasezeranira isezerano. Nuko none va hasi uve muri iki gihugu usubire mu gihugu wavukiyemo. Rakeli na Leya baramwishura bati, mbega mu rugo rwa data hari ivyo tuzohatorana tuhafise, canke ivyo tuzoragwa? Ntaduharura nk'abanyamahanga, ko yadukosheje akaba yaratuririye inkwano zacu. Ubutunzi bwose Imana yanyaze data n'ubwacu n'abana bacu, nico gituma ikubwiye cose ugikora. Ubutunzi bwose Imana yanyaze data n'ubwacu n'abana bacu, nuko ico Imana ikubwiye cose ugikore. Amen. Nsomye harehare kugira ngo mwumve neza ingene Imana yahagararanye na Yakobo, ingene Imana yagwaniriye Yakobo. Numva sebukwe yaragerageje uburyo bwose bushoboka, aragerageza hageze ko amasezerano basezeranye ati uzotwariza amabara zemeze gutya na gutya, akaca afata amasuguru yose afise iryo bara akayakuramwo. Ariko Imana, haleluya, Imana kubw'urukundo rwayo, kubw'imbabazi zayo, kubwo kudahemuka kw'isezerano ryayo, ikakirema irema amasuguru asa nayo mabara basezeranye. Haleluya, haleluya, isa n'amabara basezeranye. Kubera iki? Kubera Imana, umva nawe nyene Yakobo mwumvise ko ariko arashinga intahe ati, Imana sinigeze ndayihemuka, sinahemukiye data, sinahemukiye n'Imana. Haleluya, haleluya. Ari cyo gituma abantu b'Imana, umuntu iyo agendanye n'Imana agakora uko Imana ivuga, nta muntu Imana idashobora guhezagira. Ikibazo nabonye twese tugira, ikibazo twese tugira, nanje ndiko ndibwira, haleluya, ikibazo tugira kenshi turashaka gukora uko twebwe twibwira, uko twebwe dushaka, ariko ntidushake gukora nk'uko Imana ishaka. Igihe rero turiko dukora uko twebwe dushaka, Imana ivamo. Imana iravuga ati, kora wowe uko ushaka, ariko niba ushaka ko jewe nguhezagira, haleluya, kora uko jewe ngomba. Rero twitoze, nanje ndiko ndibwira, witoze kugira ngo dukore icyo Imana ivuga, hama turabe ko Imana ari ibesha. Haleluya, haleluya, turabe ko Imana ari ibesha. Yakobo ngo rero ngo bamaze kubona yatunze, yagize ibintu byinshi cyane, kuko intama zabaye nyinshi, ibitungwa byabaye byinshi cyane gose, ngo hanyuma baramuwe batangura kwidoga. Haleluya, mwavyumvise, batangura kwidoga, bavuga ati, murabona Yakobo ibintu byose nta kintu kimwe yazanye ngaha, ati itunga rya data ryose, itunga ryacu ryose yagigaruriye. Ngo sebukwe atangura kugira iki? Kumuraba nabi, atangura kumuraba nabi. Hanyuma Imana, kuko ari umwizigirwa, kuko Yakobo yabaye inkoramutima y'Imana, Imana imwibira ibanga, iramubwira ati, ubu harageze, haguruka utandukane n'aba bantu. Haleluya. Mbe wewe izo kuganiriza mutazinanye, izo kuganiriza utayumvira, izo kuganiriza wirongora. Imana iganiriza abantu barongorwa nayo, abantu bayumva, bumva ijwi ryayo. Haleluya. Yakobo yumva ijwi ry'Imana. Ega ari naho urota ntumenye ko ari Imana yavuze. Haleluya. Yakobo arabimenya, Imana iramuganiriza ati, haguruka ugende usubire mu gihugu cy'iwanyu. Niho twabonye rero yatuma ko abagore biwe atangura kubasigurira ati, jewe ibyo ndiko ndabona ibintu ntibimeze neza.
haleluya, ati none duhaguruke tugende tuve ngaha kuko nta rukundo bakinkunda. Haleluya, haleluya. Mwumvise ko abagore biwe bamwemereye, baravuga ati turagenda kuko uruwacu twabaye umwe, data yaradukosheje, nta mugabane tugifise ngaha. Rero iyo ndakubwire muntu w'Imana, wewe waramaze kuja mu bwami bw'Imana, umviriza, kwa satani ntacyo kuyafise. Haleluya, kwa satani ntacyo kuyafise. Vayo wiranje mu bwami bwawe, mu bwami bw'Imana. Haleluya, tandukana n'ibyo urimwo, va muri ibyo urimwo. Ubwo n'ubwami bwa satani si wawe. Imana iri kwirakubara, iri kwirambarira. Vayo, subira mu rutonde. Haleluya, haleluya, subira mu rutonde urongogwe nayo. Iguha umugisha urama, iguha umugisha mwiza, iguha umugisha uzokubera umugisha by'ukuri, utaronse ibiza kukwica no kukwicira. Haleluya, amen. Yakobo aragenda ajana n'umugore wiwe n'abagore biwe n'abana biwe, baragenda. Haleluya, batandukana nande? Batandukana na sebukwe. Nawe uyu munsi ukaba ugomba by'ukuri gutera imbere, ukaba ushaka kwaguka no kwagurirwa, tandukana n'ivyo warurimwo. Haleluya, aho uri ni habi, ariko hariho aheza Imana igutegurira. Hari Imana ikibanza gushakako kugira ngo ushobore kwakseda ku mugisha wawe. Haleluya, uyu munsi hari ibibanza udashobora guhezagirirwamo, hari ikirere udashobora guhezagirirwamo. Rero nahawe kuraba, mbega ndi mu kibanza cyo, mbega hari naho bikenerwa ko n'abantu muri kumwe mutandukana. Haleluya, kugira ngo Imana ishoboye kuguhezagira. Mbega bo muri kumwe ubona by'ukuri ari abantu bashaka gushikana ku mugisha, kuko hari abantu Imana idashaka kuguhezagira muri kumwe. Hari ibikorwa ushobora gukora Imana ntibiguhezagiriremo, hari ikibanza. Ivyo byose rero birabe, kuko Imana iragomba guhezagira abana bayo, ariko suzo ni condition nuko twumva tugakora ivyo ishaka. Imana yo mwijuru rero ibampera umugisha. Mana data rwira byose uri mwijuru, ndagushimiye kubw'ijambo ryawe, ijambo irikorera kora ku mitima y'abantu, irikorera hingura mitima ya benshi. Ndakwinginze rero Mana y'amahoro, ubagenderere bose kandi ubatahuze uko bakwiye kwifata nuko bakwiye kwitwara, ko satani nta kindi akoresha iterabwoba, ariko abakwizeye nta bwoba, abakwizeye ntawe uzopara ubikore. Warabivuze ko utazokwigere uhemukira abana bawe na rimwe. Rero mukunzi mwiza, uhezagire abana bawe bazokumvira ijambo, ivyo rirakoze kandi ribakomeze. Hanyuma icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, abandi bisenze ndabyizeye ko vyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.